IFM News. IFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Miss kami. Yes, good morning, Idol Bernard. May samanet nga suspect nga iti kaso, iti narestar, babaen iti bileg, iti warrant of arrest. Naligbig iti akusado nga ni Mark Edsel del Rosario nga agtawan talubulog italo baro kinagindeg iti barangay Sagpatan, Dingras, Ilocos Norte. Ti panakrestarti na nakamat nga akusado ket babaen ti warrant of arrest nga ni Procat Manipur ti MTCC Branch 1 iti Lawag City gapu iti kaso na nga serious physical injuries. Idol Bernard. Sigon iti korte 18,000 pesos iti i-rekomendar nga piyansa kinadakamat nga akusado. Mismo nga iti pagtengan ti akusado iti nakiserbiyaan datoy warrant of arrest sa Kenkwana ket voluntaryo nga simuko ka ti arresting officer nga nang bitbit iti warrant of arrest na. Ngam sakbay iti panakaiyag na iti kwarpo ti pulisya nga naiturong iti korte di malan nga muna iti medical examination una ti PNP listo iti panakatiliw iti suspect gapusan na pulos na naglibas wano pimalaga iti reto panangresta na Kenkwana gabu iti kaso ng serious physical injuries. Ligad ada na dinangran na Idol Dennis ketab kasla awan lang Kenkwana daytoy nalipatan na nga ada dinangran na nga taa ket tan makigtot dagayam ti warrant of arrest na dati kaso na Idol Abanag iso nga mano DJ physical injuries 18,000 pesos dati nirekomenda nga pagpiyansana Idol Bernard medyo panakilan basit dato 18,000 ngay sagana ti nalakamat natang akusado ngayon ti drug suspect ijay pinili Idol Bernard kinandat na nga limaban karag iti pulis nga may white iti drug by bust operation nadigbig dato suspect nga ni Michael Umadak nga agtong talubulog at walo, may isang manalon kinagindig ti barangay Opon, Pinili, Ilocos Norte. Sigon ti PNP ken iti Pideo, bayat iti transaksyon, iti panagdatangan, iti droga, babaen ti nagpamarang bayar iti droga, nakatunog dati suspect nga pulis iti katransaksyon na sa gabuna inasot nan ti paltug na nagpaputok ti lamindwa kadag iti pulis sabay nagtalapwagaw nga pinagandar nan ti motorsiklo na nga timmaray ngem ti backup ng pulis nga di iti area napan pinaputukan kita tamaan dati saka lupo dati na nakamat tata nga suspect na tumba Idol Bernard sa nga nataray taadan ti sugat datoy king kanigid left and right leg na kayan dua datoy natamaan nga paset iti saka na gabot retoy na-recover Kenkwana ti may isang homemade caliber 22 revolver nga daan ti dua nga live ammo nga nakalud pa iti chamber na dua nga fire cartridge iti na-recover iti scene kaya na may isang stag iti barrel naggangal dati bala nga nakalud Idol Bernard ti suspect ket nitry siyempre tinagasan lahat ti PNP nitry iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti Batak para pa lang iti panakataming iti suwat na iti drug evidence Idol Bernard nga naala iti PNP ken iti PDEA may isang pakete iti may pangurop nga Cebu naala pa Kenkwana datoy may sapay nga object for skill kundi may sa transparent heat shield sachet duang heat shield transparent sachet nga may pangurup nga adan iti residue iti droga Idol Bernard na-recover pa iti PNP iti 1,000 peso bill nga nausar iti transaksyon iti panagdatangan iti droga dati caliber 22 revolver kasi imunang tin pakamo iti naala pa iti mismo nga nakapasamakan iti drug by bus operation agraman dati motorsiklo nga inaramat ti suspect nga aglibas kuma idinta limaban nagpinaputukan na dagitay pulis at naga na dati Idol Dance anat ni Michael tinangan ti suspect Michael Umadak taga ano dati nga apelyado Michael Umadak
Agtawan 39 years old, taga barangay Sitio Sorong, barangay Opon, Pinili, Ilocos Upon. Norte. Idol Bernard. Dagim ka sa nga pa, Opo, edad ta medyo umada. Nauneg. Wen, medyo nauneg dito eh. Iti ayanda, isat gapuna, nga gapu iti iya po tuwagaw na, nagpaputok pa eh. Iso nga ro DJ, salud-sudet nga no apay wen ada revolver na, homemade revolver day anana. Inasar na. Jay no sarna Idol Bernard kita nga sawan dagiti ay ayam amot-amot nga alut kakasto nga homemade ay ayam dagiti farmers ko nang panakakumpaydan dagiti igam Idol Bernard. Po nagbutay nga rod di ka adati kaso na nadagsen at naganan election gun ban sapay lang nga dati against person in authority kin ada pa illegal drugs na Idol Dance. One, balik tinipili nga reklamo ket panaglabsing ti RA 9165 ken ti So, drugs. 10591 iti tekumelektan ban iti naipila kontra iti nakamot at nga Same. drug suspect Idol Abanan. Iso. So nga inti kodos kadagitay nang yuwa ti drug bebas operation gamot talagang natangkin damit Idol Abanan saan na nagpati to uray armado ti subject da ket nakayang kayda na tamaan na tuluppo dati tinamadhangan di bagina at siyempre kita the rules of engagement kita in patungpal iti PNP ken iti PDEO iti reto na drug by bus operation iti Pinili Ilocos Norte. Ti suspect kita bike nga magasan ospital ni pinreklamo iti piskalya Idol Bernardo. Hey, all right. Iti sa balipay nga bangir adalati napasamak met nga respondyant iti PNP nga theft incident takit accidental nga naalanti paltog so datoy nagakamot at ang suspect bali duwa nga kason dati sangsangwan ti may isang suspect iti panagtatakaw iti syudad iti Lawaga mismo nag-responde iti PNP iti Western Upper Stand Bleacher iti Mount Stadium iti Barangay 3 iti Lawaga City ket naman nga dagiti biktima ket nagbiktima nga Maria Cristina Loreto Bobier nga 20 ket 8 may estudyante ken Barangay Kibel dumalneg Ilocos Norte kadwana ni Yasmin Andrea Corpus Guson nga 20 estudyante nga ta Barangay Dansel Dingas Ilocos Norte kadwana pa ni Audrey Gwyneth Garde Tadin nga 20 nga ta Barangay Pias Norte Corimao Ilocos Norte. Ti suspect nabigbig itinaga nga J. Christian Di Mayuga Pablo nga 20 estudyante nga ta Barangay 2 San Nicolas Ilocos Norte. Ti insidente ket napasamak oras na alas 4:30 iti malam ket nagresponde dagiti kaming iti pulisya para palang kalatoy investigation da iti lugar dagiti nakam estudyante ket ada iti lugar para kalatoy siguro practice dati eskwaa nga maangay iti College of Agriculture and Food Sustainable Development iti MMSU iti lamis nga daw Idol Bernard no abay nga iti estudyante iti nakamat nga lugar by the investigation naman nga dagiti biktima ket nakita nato suspect nga ade iti tinggal na nga bag Idol Bernard isa tagapuna nga in pagkaamuda kadagitay kaming iti PNP ket nagturong iti mismo nga flagpole iti Marcos Stadium iti panagresponde dagiti police ket ditoy nga nakita dan dati suspect dapat nga nagresponde dagiti teachers iti lugar nga naamuan nga dati bag ket mapukpukaw Idol Bernard isa dagapuna nga babaen iti panaka-witness dagiti estudyante nakakita iti pang bitbit sa suspect iti bag dito matan nga na-apprehenda iti nakamatatang suspect iti nakamatatang lugar di mawat ti tulong dagiti estudyante kanitay barangay officials ti Barangay 2 iti Lawaga City iti pinagresponde dagiti kaming iti PNP na alaan ti suspect iti may isa nga caliber 45 ammunition iti caliber 45 may isa nga bala
iti caliber 45, black wallet nga Dante ID cash money nga 4,461 pesos Idol Bernard ken may isang tactical knife datoy multi-tool pliers hasta natin datoy may sapay nga cellphone ito iti bag Idol Bernard kabuto na ito nakimeg iti estudyante agapo ko na ito panakaakto na nga mangitaray iti may nga bag nga Dante kwarta iti mismo nga uneg iti solar iti Mao Stadium iti syudad iti Lawaga panaglabsing iti Comelec Ganban iti naipila nga reklamo kontra iti nadakamot at ang estudyante karamang pay iti panaglabsing ti RA 9165 gabuto na ito kunati PNP maragsakan dati iti estudyante at aramida impakamuda ka iti teachers ta ken di mao da tulong manipod kiti barangay officials aging gana nga nagresponde din kaming iti pulisya iti lugar ang nakapasamakan iti krimen. So ito lang Idol Bernard yung pasamak tilas 24 oras tintero a probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.